Evanexini. Nine nje maSwati nivalelwe evanexini, le constitution leni nivalele evanexini, kude leningakhona kukwenta ngale dictatorship ngenhlanhla lembi lenikuyo. If we are to use constitutional means, kude leningakwenta, right? So iParliament yakaNgwane ke yakhiwe, kuthiwa i-House of Parliament. IParliament yakaNgwane i-bicameral, basho njalo ngesilungu, losho ukuthi inetindlu letimbili, ihlukaniswe noma ke icedulwe ekhathi, inetindlu letimbili. Indlu yabayesikhulu sithi i-House of Assembly, noma ke yindlu the lower house or the lower chamber, bese sekuba ne House of Senate, which is the upper house, noma ke indlu yetimbuko. Emandla ke aletindlu leti ngemthetho wakhona akalingani. Umthetho ngeke ukhone kushayeka even la kaNgwane mawusuka endlini ye House of Assembly, kufuna ukuthi uye endlini ye House of Senate. Ngeke ukhone kushayeka lo mthetho uma ngabe iSenate ingakawubusisi. Losho ukuthi emandla kakhulu emthetho welive kuze uchubekele embili, noma ningavuma nine ngeHouse of Assembly la kugcwele khona leli voti lenu lengitsite mahobosha, lelo voti lelo, noma ningavuma nine, leli voti leni li insignificant kungakafiki iHouse of Senate. Le iHouse of Senate ngawuchaza ukuthi emandla ku-House of Senate icontrolwa ngibani, inombolo tayo time kanjani. So asesicale ke sibuke indzaba ye House of Assembly. Lena ngilele sithi yindlu yebahlonishwa, ngila kuchamuka khona bo comrade Mduduzi Simelane nabo comrade Mthandeni, bo comrade Timothy, nalamanye emalungu eParliament, bo Mawik Khumalo and others. Ba la kule House of Assembly, sekwaba i-playground yabo leyo, ngoba ikhona nale inkulumo lethi asitawuboycotта. Kusitana ngani kuboycott? Masiguculela sithi sitawuparticipate, kusite ngani kuparticipate? Utawubona lokwekuthi empeleni labantu lekuyi-playground yabo lo hulumende wetinkundla, silala sikhona khona live licollapsile nje ngibo. Silala sikhona khona. Swaziland is in a very dire fiscal economic state. It is a collapsed state. In fact, it is a failed state. Live laKangwane liyehluleka kusebenta ngendlela emave onke lafanele asebenze ngayo, provide quality education, ngekuprovide quality health, ngekuprovide imigwaqo, ngekuprovide i-agriculture ne-food security, ngekuprovide i-technology yekuthi live lisebente, libe industrious, libe industrialized njengawo onke emave. Ngiko nawubuka emadolobha ethu, our cities are dying cities rather than cities of the future. Kusho ukuthi emadolobha ethu nakuwabuka ayaguga, ayaphela, ayafa, akasiwo amadolobha la, ngoba ngasibona emadolobha ayakhula, ngasibona kunema-crane yonke le ndzawo, kwakhiwa takhiwo letinsha, khombisa ukuthi i-economy iyasebenza. Thine le ama-buildings lesakhula akhona, bomona flats, solo nanyawo ngilawo ma-buildings sola khona leni, ngoba le parliament lena lekuyi playground yawo lama MPs lakhona, nalawa lendawo afaka ide mandla ukutshintsha letinto, ukuthi le mali ayibheke kuphi, ingabheki kuphi, ide lawo mandla lawo. Bangacali baniyenge maSwati lamahle, banitshele sibatawuba nemandla labete wona. Mhlawumbe emandla labangaba nawo ekuthi badle, bangaba nawo ke lawo mandla lawo, ngoba vele kuyadliwa eParliament, kumnanzi, ikhona le mali, kodwa emandla ekudecide ukuthi nine niphila njani nebantu abenu netukulwane tenu, bete lawo mandla lawo. Ngiko nanyalo na University of Swaziland has collapsed, abakhoni ngisho ukuthi kuyiniketa i-subvention lephilako, ukuthi hey, bafuna bacele, bancenge kubomswati, sithi hawu nkosi yami, seyifile i-university, wena waphakathi, sicela afane nje usikhululele imali sitokhona kwekuthi bantwana baphile e-university. Bantwana bemaSwati bayinhlekisa lapha e-university nyabo. Baphila labanye ngekuthi bathole bo boyfriend noma bo girl, bo sugar mama, nato tonke le nto leti. Ngendzaba yokuthi akusho ukuthi imali kude yekusave le university yaKangwane, ikhona, but kude lamandla ekuyithatha bayifake khona lapha ukuthi i-university ivuke, because ngebunkundla kwakona lokufundza akufuneki. Into labangafuni ukuthi nibe nayo, you must be uneducated so that you can be governable. This is what they want. So ke i-House of Assembly yelivela kaNgwane inetitulo leting 59 seats. Kulo 59 ke, lo 59 lona ukhethwa letinkundleni. Ndawukhumbula, Maswati lamahle, kusibe ting 55 tinkundla itolo, kodwa kulolu khetho lolwengcili la 2018 kwekucala ukuthi sikhethe under kungetwe tinkundla leting 4, short seting 59 tinkundla letikhona evele. Letinkundla leti ke tikuniketa ema MPs lang 59. Mabefika lembili eParliament, inkosi Mswati ibese sey iappointa noma ke ibese ibulala emalungu eParliament lalishumi, 10 wemalungu eParliament lafaka ekhatsi indunankulu welive, bese letinombolo temalungu eParliament endlu yabaye esikhulu tiba ngi69. Uma ke kwentekile kusakhethwa, kusavotwa, kubonakala kwekuthi awu, kuletinombolo lesinato emehlo ahlaba phasi ngenzima yabomake, ngoba i-constitution ithi ifuna lokungenani nakukhethiwe bomake babe ngu-30% eParliament. Kuye kwenteke lesi sikhathi kwanze ukuthi nabakhethe eMaswati bomake bagcine bangakakhethwa. Ngiyakhumbula njengalomnye umnyaka kwakhethwa, kwagcina kusele munye make, engathi ke bekabuye eManzini East mangikhumbula kahle, make ST MP Esther nangikhumbula kahle. Kwakungiyena kuphela MP lo ngumuntu wesimame lokhethiwe ngaleso sikhathi. So ke kwase kwakhiwa indlela ukuthi uma tihlaba phasi letinombolo kufunayo bese kuba nanaku lokuthiwa ama-regional seats, ama-regional MPs angu-4 ke. Lama regional MPs wona a-exclusively for bomake, a-activate uma ngabe kubonakala sileti nombolo tabomake letingena ePhalamende emehlahlaba phasi. So bese kukhethwa ke labo make labangu-4 bangena khona lapha ebaye school. Losho ukuthi egcineni ke kwako konke, Maswati lamahle, inombolo ePhalamende gcina kuna 73 wemalunga. Nitibambe letinombolo ngoba phela sikhuluma imaths la. Na 73 wemalunga, nango ke malunga langena ke eParliament. Nikhumbule ke, Maswati lamahle, ukuthi labantu nabangena eParliament kaNgwane, maphathi akasi recognized in law. Kuthi iphathi lenganiyenga namuhla ithi mine siyiPUDEMO, siyanithatha siyonifaka eParliament, ndaba ngemalunga ethu leParliament. Kude into lenjalo ngale system yetinkundla. Noma ninga-organize la ngaphandle ngalamaphathi langekho emthethweni, bafuna be-clear lokho, emaphathi kaNgwane akekho emthethweni, ngike angakhoni kuregister, abe nema-ofisi, abe nema-bank account leSwatini, ngoba akekho emthethweni. So noma ninga-organize ngawo, kodwa nasebangenile labantu lengekhathi eParliament, they become individuals. Kusho ukuthi nasengingenile nje, sengilengekhathi, noma ngabe ngilethwe iPUDEMO, nangithanza ngingenta lekufunwa ngimi lengekhathi, kude iPUDEMO lengakwenta kungijikisa kuloko. There is no way they can hold me accountable for whatever I do nasengilengekhathi, ngoba lo mthetho awuyivumeli le framework yephathi engekhathi. Ngikusho lokhu ngoba siva tinkulumo ukuthi wo siyaya thina, sitabe sine mandate, sitawunikwa i-mandate leclear ukuthi siyowendani lengekhathi. Nidawumangala kuvukelwa abantu baphethe i-mandate ekhikhini, ngoba nasebafikile lengekhathi eParliament, leyo mandate leyo bayikhumula, they shed it off, they become individuals representing one constituency. Ngiko phela nabakhuluma obokunake nakukhulunywa le language yalengekhathi eParliament, kuthiwa "Mr Speaker", nakani addressa, nakakubita wena uqhamuke esithobelweni, uvela athi "MP Sithobelweni". Usuke asho ukuthi wena lomelele Sithobela as an individual, ngeke asho ukuthi MP Pudem. Lithini? iPUDEMO la eParliament, noma ke ithini iSwalimo la eParliament, kutinto lenjalo. Amaphathi, they are not recognized in Swaziland. Lokwenta ke kwekuthi labantu nasebakhethiwe lengekhathi, they are free agents. Ngike incumbi yebantu bayakhona kuhamba bayunge abantu ukuthi ngikhetheni ngeParliament, nithi ningamkhetha nyamalale, ningabhinzi nimbone, hamba yoqasha indlu lekumathapha, ahlale khona, mhlawumbe athole nesincanakazana mangabe amvuma. Kuyamvuma kuthente njalo, nide mandle kumbuyisa nimrecall kude nephathi yakhe lengamenta kona nasekenta la kuthandzako lengekhathi, ngoba le system vele encourage ube yi free agent lengekhathi. And kunema nuances ako ke nako lokho lokuthi uyi free agent le nawuwedwa nje, uyi-individual, tinengi letinto longakhona nekusweba kuto lengekhathi, ngoba usalandzela i-party line, nemali seyingasebenta nangabe nje kufikwa lengekhathi kubonakala ukuthi kudzingeka livoti lelimatima, mhlawumbe la speaker, nanginemali lenengi ngawathenga onke nama MPs, ngikhethe speaker wami lengimfunayo. This has happened before and it can still happen because there's a lot of trading, kunemali leshintsha tandla lapha ngekhathi nasekusentshetwa mbambamba. Lefaneleke ukuthi sicaphele lokuthi singayengwa abantu basitshele ukuthi bona beta ne-mandate, le mandate le itabenta siba acte ngale ndlela lefunwa ngile party. Empeleni lokutawendeka nyalo ngiloko ukuthi bomangololo labanengi batawungena lephalamende ngale strategy se-mandate. Ndawubona nasebangenile kwekuthi batawuchubeka yini beme lapho kuleyo mandate nithi batabe banayo. Itabi bavuma ke no le system, ngoba le system vele ifuna kona ukuthi ube yi-individual. So 73 wema MPs la khona e-House of Assembly, right? Asesibuke i-House of Senate. I-House of Senate is the upper house, njengoba sengishilo. Yona inetihlalo letingu-30, kusho ama senators lang-30. 30 wema senators, and ngicazile ke ukuthi le ndlu lena ngiyona indlu lenemandla ekuphasisa umthetho. Uma ngabe tehlulana letindlu kwekuthi umthetho lothite uphase, ufuna ke bese tiyahlangana leto letindlu, njengoba ngitawuchaza. Kodwa kwanyalo lefanele ukunake ngilokuthi kulo 30 wema senators la khona endlini yetimbunga, inkosi Mswati i-appointa noma kibulala 20 wema senators. So ungabona ke nawo ukuthi emandla ekubusa live lapho akubani. Shothi 20 walabantu laba appointwa inkosi singabasho ukuthi bantu bakhe labo, plus lo 10 laba appointa kuphi eHouse of Assembly, bantu bakhe labo benta lokufunwa nguye i-constituency yabo, bete lenye i-constituency, bathunyiwe. Bathunyiwe, singasho nje singababekisa sithi bafanana nabantu la tinkampaneni lokhanza kuthiwa liso lenkosi, liso lenkosi, bangemehlo enkosi eParliament, bagadze nine kokuthi ningase nicale nikhone kushintsha lento leyafaswa nga-1973 makubulawa livoti lemaswati, makubulawa emandla ekutibusa emaswati, kwentiwa tinkundla. So mawubuka ke already lapho, noma ngabe ngimuphi umthetho lolungiswako, lokhulunyiswako, lodebatewako, lenifuna, asengibekise nje, nifuna kureform i-constitution, ufuna wati lokuthi you can only reform that constitution mangabe labo bantu laba appointwe ngumswati bakanye nani, avumile naye. Those are the only reforms you can achieve in that constitution. Angizange ke mina lo sengingaka nje, angizange sengibone ngisho linye live emhlabeni lapho khona lo muntu lelinilwa naye avuma kusayina lamandla laniphethe ngawo noma lanigcilata ngawo, wasayina athi ngiyaniketa, sign instrument yemthetho ukuthi nanka lamandla mina niwathatheni. Mhlawumbe sitawucala ukubona lokho le eSwatini, angizange sengikubona. So ke time kanjalo ke tinombolo, mawutihlanganisa ke lo 73 House of Assembly. Usihlanganisa nalo 30, kusho ukuthi ke bantu labasiphathele live la kaNgwane bang 103, labantu labaholako nje phase tinkundla ukuthi babuse live on our behalf, bang 103. But lengifuna ukugcizelela ke, maSwati, sengidawucedza ukuthi labantu labang 103 abalibusi lelive ngetinombolo temajority, balibusa lelive ngetinombolo teminority, Ngetinombolo teminority. So asesihambeni kenyalo, maSwati lamahle, siyeni kumthetho sisekelo welive. Umthetho sisekelo welive la kaNgwane wa introducewa nga 2005. Unesigaba ke umthetho sisekelo. Ngidawucela lokuthi mangabe usekhaya unawo lo mthetho sisekelo, noma ke mangabe ude, you can google it, ukhona kuma online platforms. Umthetho sisekelo wakaNgwane une chapter, mangikhumbula kahle ngathi chapter 17 or so. Le chapter le inema sections lamathathu lakhuluma ngekuthi uamendwa njani lo mthetho sisekelo. Ngila kufike kusebente letinombolo khona ke lapho ukuthi siyawathatha ke nyalo lamandla, sifuna kwabuyisa la kubantu. Section 245, section 246 na section 247. Angeke ke ngibe naso isikhathi, maSwati lamahle, ekufunza lama sections lawa la, ngoba ngikholwa lokho ukuthi lo sengiwashito utawukhona kutivulela nawe utifundzele. Kodwa lama sections lawa akhuluma indzaba yekwekuthi nangabe sifuna kuyishintsha le constitution, si introduce ema clauses noma ke i-balance of power lensha, ngitiphi tinyathelo lefuna emalungu ephalamende ethu atithathe. Mina ke lengifuna kusho ngiloko ukuthi leto tinyathelo leto, mawulalela kahle makakhuluma inkosi Mswati wesithathu, makakhuluma Alpheus Nxumalo, makakhuluma Prime Minister Cleopas Dlamini, nakakhuluma babe Themba Masuku, bonke labantu laba nawubalalela kahle, solo kwasuka lendzaba yekubulawa kwemaSwati nga-2021, bahlabela ingoma yinye ukuthi nangabe kukhona lenifuna ukukushintsha, landzelani umthetho sisekelo. Bayati lokuthi basho la silandzelana umthetho sisekelo. Kungenzaba kwekuthi lo mthetho sisekelo wafaswa njengoba besengichazile, wafaswa navalela evanexini. Nina nje maSwati sifana nebantu abathetshulwa, safakwa esigujini, sahamba sayokwalahlwa lesigubhu lapha khashana. Sesiyahamba nje simazombies, but mbambambamba sathetshulwa, lo moya wethu wathathwa, ngoba phela kwathathwa lamandla ethu ekuba bantu, our dignity to govern ourselves, of self determination. Kwathathwa lokho, kwathathwa kwabekwa la kulomndeni wakaDlamini. Kungako Mswati nakakhuluma atawuthi konke lokulaveni wenkosi, usho ngoba unalamagunya nale constitution la ibhala yena, le favor yena, lethi konke vele kwakhe. So siwushintsha njani ke lo mthetho sisekelo la? Kudimbili tindlela tekushintsha umthetho sisekelo eveni lakaNgwane leti constitutional. Yekucala kwekuthi ushintshe nje tintfo tsite, kuthiwa ngesilungu ngathi ke kuthiwa kulomthetho sisekelo kunetigaba talomthetho sisekelo wekuwushintsha letishicilelwe. Ngesilungu ngathi these are entrenched clauses of the constitution. Losho ukuthi awashintshi nje ngekuthanda kwakho, anekusima sima, avalelwa ngalokuthite, ashicilelwa ngendlela lethite ethi ungakhoni nje kumane washintsha. Kuthiwa ngema-entrenched clauses. So mawufuna kushintsha lama entrenched clauses kulesigaba lesi sa 246, kuya ngathi ke sa 247, kuyachaza ukuthi lama entrenched clauses kulomthetho sisekelo wonke ngimaphi. Seningahamba ke niyofunda ukuthi wona sifuna kushintsha lokhu. Ubuyele kuleyo section, ufunze, ubuke ukuthi, oh, le section le ukuze uyishintshe udzinga 2 over 3, 2/3 majority walamavoti eParliament. So thi onke ama entrenched clauses kule constitution, na ufuna kuwashintsha udzinga 2 over 3 kwemavoti. Ngile maths ke leyo. 2 over 3. Then ungaze umthole lo 2 over 3, fanele bese kuyiwa ku referendum, kuyovotelwa lawo ma changes. Khumbulani ukuthi ngitsite mine ayizange kwayona le constitution ilethwe kithi for i referendum, kodwa mase kufanele ishintshwe, fanele yentiwe i referendum. Tibute kuthi leni. So lo ngilobucili bekuthi emandla vele athathwa kini, avalelwe vanexini, lamandla agodlwa ngumndeni wakaDlamini. So mawubala ke i-maths, mathematics, 2 over 3 times 103 kusho ukuthi udzinga 68.6 webantfu noma ke wemavoti lengekhathi eParliament setihlangene letindlu totimbili, ngoba na ufuna kushintsha umthetho sisekelo ufuna tihlangane totimbili letindlu. Udzinga ke, shothi ngemabomu singa rounda up sithi udzinga 69 wemavoti ukuthi uthole le 2/3 majority. Masibuke letinombolo, ngishito ngathi letinombolo tema MPs lakhethwa sive ting 73 setiphelele, losho ukuthi uyakhona kumenda lo 60, lo 69 wemavoti lodzingekile. Shothi mina ngabe bangahlangana mbambambamba lengekhathi, babumbane, babe munye, bangakhona kumenda lo 69 wemavoti, right? Inkinga ke lekhona nginayo, Maswati lamahle, inkinga lekhona ngilokuthi noma bangahlangana bamende lo 2/3 majority, lo 2/3 majority awuwathinzi lamandla lesithi thina sifuna abuye kubantu, awuwabuyisi lamandla elivoti kithi la ekushaya umthetho wekubusa lelive ngalokugqwele, lamandla lathathwa nga-1973. So nawubuka tonke letinto leti entrenched, ati atenti lutho kulamandla lelesiwafunako ekubusa live singemaswati, live lethu, ngekulibusa thina njengoba singemaswati. So it's an exercise in futility to even pursue indzaba yema-entrenched clauses. Shuthi kude la kusisita khona. Kwekucala lokho. Kwesibili, si-assume kwekuthi lo 73 webantu laba ma-individuals vele batawuma ndzawonye bonke 73, ama-59 MPs plus lo 10 lo appointwa ngumSwati, plus lo 4 wema regional MPs. So i-problem ke ngilokuthi laba appointwa ngumSwati labangu-10 already fanele ubakhiphe kulo 73, lo shothi una 63 mbamba mbamba, ngoba laba appointwe inkosi ngeke baze bavote ngendlela efunwa nguye kususa inkosi nemandla ayo, right? So already you fall short. Nasikhipha laba nje benkosi, already it collapses yonke le agenda ya 2/3 majority. Those are the numbers, that's what the numbers mean, right? But ngetulu kwaloko, asithi ke sowusele nalo 53. Usele nalo 53, lo 53 lo sele naye usetawukhishwa 10. Ithi constitution 10 webantu bakhethiwe House of Assembly funa bathathwe babe bominister. Manje ke lokwenteka ngokuthi nabathathwa baba bominister, they become ministers of the crown, ema loyalties abo ayaguquka. Losho ukuthi ngikona ngabe MP wenu bamende waba nguminister, isikhathi lesiningi ngigcina ningasamboni nala nkundleni isikhathi lesiningi, ngoba so serve lenye constituency, so i-minister of the crown, right? Njalo ngalesibili lo muntu lo uyahamba ahlale nenkosi, ayibikele ukuthi kwentekani etikweni lakhe. Ucabanga ukuthi angavota nemaswati lo muntu uyavotele kwekuthi kwekucala nje avotele ukuthi kwayesayena angasabi nguminister, kwesibili avote against inkosi lembeke kuthi abe nguminister, aphindze avote kwekuthi ushintshe le ndlela live leliphethwe ngayo? I-maths isitshela ukuthi it's not likely. It's possible, but it's not likely. I-probability isitshela lokho. It's possible, but it's not likely to happen. And sibonile ke years and years phethe sive sincaba. Ngibonile namhla bakhiphe statement ukuthi bona bagadze imithelo yebantu, kodwa ke yonke leminyaka lena lesikuyo sinje nje nje, sibahle sinje. Kuthengwa tindiza letingu-40 live letingenamsebenzi, etimosha imali, ngusibahle sinje. Kwakhiwe ema-airport la useless, langabuyisi revenue. Nanyalo bantu bethu bayakhala, bathole ama scholarships, imali yadliwa kuna airport ya 3 billion. Uphethe sibahle sinje.